addysg yn bwysig i ti helpu ti symud ymlaen ar camau nesau yn dy fywyd. Bydd yn haws i ti fynd nôl at bethau gan roi sgiliau ti fod yn fwy annibynnol. Rwy'n siŵr dy bod ti'n gwybod pa mor bwysig yw mathemateg, darllen ac ysgrifennu. Byddwn yn bwysig pa fyddi ti'n gadael, felly mae'n werth parhau sgiliau hyn. Mae'n bwysig datblygu sgiliau technoleg gyfrifiadurol hefyd, gan y bydd hyn yn dy helpu mewn bywyd. Ac, efallai'n bwysicaf oll, mae help ar gael i ddatblygu sgiliau sylfaenol, fel darllen ac ysgrifennu. Efallai nad yw ti yng Nghymru nawr, ond gan fod ti'n dod yma, bydd blas Cymreig i dy addysg. Dyma un o dy hawliau. Pan fyddi ti'n dysgu hanes aduryddiaeth er enghraifft, bydd yn cynnwys lleoedd yng Nghymru, wynebau Cymraeg a straeon Cymreig. Mae'n dda i wybod am dy drefftadaeth, a ddim yn rhan o'r gymuned pan fyddi ti'n mynd yn ôl adre. Mae'n siŵr dy fod ti'n gwybod ein bod yn orfodol i ddysgu Cymraeg hyd at 16 oed, ac mae gen ti'r hawl yn ôl y gyfraith i barhau i ddysgu. Efallai bydd yn rhoi rhywbeth newydd a defnyddiol i ti, ac yn dy helpu i ddysgu a chanolbwyntio. Os taw Cymraeg gyda famaeth di, yna dylai ti cael cefnogaeth mwyn cael mynediad ar adnoddau diwylliannol ac addysg yn dy iaith. Mae Llywodraeth Cymru'n ymdrechu i sicrhau bod hawliau ar gael i gynifer o blant a phosib, ond weithiau efallai na fydd yr hawl i ddefnyddio dy iaith bob amser yn ymestyn i bob rhan o fywyd. Felly cofia, bydd gen ti'r hawl i barhau at addysg, pa bynnag cymhwyster y rwyt yn astudio. Yn y pen draw, datblygu dy greadigwydd sy'n bwysig a dy gyferau a galluoedd yn hygoel. Nhw'n y pethau pwysig sy'n gen ti, a bydde ti eisiau gwneud y mwy ohonyn nhw. Felly, mae parhau dy addysg yn hanfodol. Paid â digaloni os ti'n credu bod hyn i gyd yn swnio'n rhy academaidd. Mae'n lawer o gefnogaeth ar gyrsiau galwedigaethiol a chwrsau mwy ymaferol. Mae Gyrfa Cymru yn darparu cyngor a chymorth i ti tra'n chwilio am swyddi a gwaith, ac rwyt ti'n fenoriaeth iddyn nhw. Maen nhw'n ddefnyddiol iawn, felly gwna'n siŵr dy fod ti'n cysylltu â nhw. Fe wnaeth hyn rhoi hwb i dy fywyd gwaith. Bydd gofyn am cyngor yn fuan ar ôl gadael yn siŵr yn gwneud fywyd yn haws.